Lamsogo Tripura News 8 o ang nongni logi tongo Gracie, tinin Kokborok koktwma rwngkha. Bharot ha kotorni louho manob Sardar Vallabhbhai Patelni achaimani salno palai Rajakhor Agulini o songchajakha Run for Unity. Bharot ha kotoro louha manob hini sinijaknai Sardar Vallabhbhai Patelni achaimani sal 31st October. Bini achaimani salno palai Rashtriyo Ekota Divos haste gwnangwino palaijakha. 2014 bisini simi o salno Rashtriyo Ekota Divos hinwi palaijagwi phaikha. Kwrak salo Swami Vivekananda thwngkholao Rashtriyo Ekota Divos tei Run for Unity panda songchajakha. Pandao manjakha Montri Ratan Lal Nath, Montri Tinku Rai, Montri Santana Chakma, Bidhan Sabhani Speaker Ram Prasad Pal. Sardar Vallabhbhai Patelni laibumani kokno sathani ha kotorni bagwi bini khao chongjak hojlai tei Bharot hano hamjakmani kokno twi pandao kok narwkha. Sardar Vallabhbhai প্যাটেলের জন্মবার্ষিকী সারা দেশব্যাপী পালিত হচ্ছে। এই দিবসটি রাষ্ট্রীয় একতা দিবস নামেও পরিচিত এবং 2014 সালে প্রথমবারের মতো এই দিনটি উদযাপিত হয়েছিল, কারণ ভারতবর্ষের জন্য সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের অসাধারণ কাজগুলি যেন স্মরণ করে ভারতের লৌহমানব এর প্রতি শ্রদ্ধা জানানোর লক্ষ্যে এটা পালিত হয়েছিল। এই দিনে বেশ কিছু ইভেন্টের আয়োজন করা হয়, যেমন run for unity. ভারতীয়দের মধ্যে জাতীয় অখণ্ডতা, জাতীয় ঐক্যের অঙ্গীকার এবং সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের অবদান সম্পর্কে সচেতনতা বাড়াতে দেশব্যাপী একটি ম্যারাথন। 2014 সাল থেকে। সত্যি আজ আমাদের গর্ব হয় যখন এই দিনটাতে আমরা উদযাপন করি। অটক থেকে কটক, কাশ্মীর থেকে কন্যাকুমারী, হিমালয় থেকে সমুদ্র, এই যে বৈভবশালী ভারত, এত সুন্দর আমরা ভারতের কল্পনা করি। এই ভারতের মানচিত্র যার দ্বারা, যার প্রচেষ্টা আজ তৈরি হয়েছে, অর্থাৎ এই বৈভবশালী ভারতের নির্মাণ হয়েছে। আমার আগের বক্তা বলেছেন, 580টা খণ্ড খণ্ড ছোট ছোট রাজা মহারাজাদের অধীনে যে সমস্ত রাজ্য ছিল, সেগুলোকে একত্রিত করার যার অবদান, সেই সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের জন্মদিন। হয়তো উনি যদি সেটার দায়িত্ব না নিতেন, আজ যেটা কাশ্মীর আমরা দীর্ঘ 70 বছর দেখেছি সেখানে রক্তক্ষয়। কাশ্মীর ছাড়া বাকি জায়গাগুলোর দায়িত্ব ছিল, পাঞ্জাব এবং কাশ্মীর ছাড়া বাকি জায়গাগুলোর দায়িত্ব ছিল সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের কাছে। Bureau Report, Tripura News 8. Tripura Pradesh Congress ni bwkhaktwi haste gwnangwino Indira Gandhi ni phil bisi thamchi chuku thwimani sal palaijakha. 31st October ni Bharat ha kotorni puila bwrwi montri bokhorokni achukthaio achuknai Indira Gandhi ni thwimani sal. Phil bisi thamchi chuku thwimani salno khadumungni bisingtwi muitu khlaijakha haste Congress Bhavan bwskango. Congress bodol bai songchajak songothoni bana tisamani bisingtwi khadumung panda chengserejakha. Thwijak Indira Gandhi ni laibumani kokrokno twi kok sathani bini jorao Bharat ha kotoro hamkraini samung tangjakmani kokrokno twi kok narwkha. Abono karibo tabukni jorani kokno twibo sakha haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha. Bwskang salo Indira Gandhi ni chongjak lamatwi himwi samung tangnani kokno twibo kok sakha. Haste Congress Bhavan bwskango thwijak kwcham montri okra Indira Gandhi ni mangphlio khum boklaithani MLA Gopal Roy, haste Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha, Congress neta Prabir Chakraborty no khobwi kubuni Congress ni adongsong adongjwksong manjakha. পক্ষ থেকে 39তম প্রয়াত দেশের প্রথম মহিলা প্রধানমন্ত্রী প্রিয়দর্শিনী ভারতরত্ন ইন্দিরা গান্ধীর 39তম প্রয়াণ দিবস এই ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেসের প্রধান কার্যালয়ের সম্মুখভাগে পতাকা উত্তোলনের মধ্য দিয়ে কর্মসূচির সূচনা হয়েছে। জাতীয় কংগ্রেসের পক্ষ থেকে ভারতবর্ষের প্রতিটা রাজ্যে রাজ্যে এই কর্মসূচি বলিদান দিবস হিসাবে উদযাপনের নির্দেশ প্রদান করা হয়েছে। ভারতবর্ষের সংহতি ও ঐক্যের জন্য ইন্দিরাজি আজ থেকে 39 বছর পূর্বে এই দিনে উনি আত্মবলিদান দিয়েছেন দেশের সংহতি রক্ষার্থে। Shrimati Indira Gandhi. According to the program of the AICC, Tripura Pradesh Congress Committee also, including all district, blocks and units, are observing this auspicious day of our, we call Mother Indira Gandhi. And you know, Indira ji was the symbol of development, symbol of the activities for the poor people and integrity. Bureau Report, Tripura News 8. Town Pratapgarh amchaio mankha kasim. Phiyogwi rijakha Lokhi Narayan barini pukhrio. Amchaini lukurok saka raida chaya khoroksa baniya khlai thangnaini bag kwlai tongrwkha. Rajakhor agulini juda juda hatio sal kolok romwino raida chaya khai kasingni baniya khlaijak. Hatio kasing simiya kwbangno blockni malmata rokbo baniya khlaijak tongo. Phiya naikolmungo kebeljak. Kwrak salni patimung wngkha Rajakhorni Town Pratapgarh Bridge amchaio gas company ni bwkhaktwi khungsa bike bai kasim bago dawi tubui tongmani aronino kaisa kwlai tongrwkha tei amchaini lukurokni mokolo kwlaikha. Phiya khari yokha baniya khlainai kasingni langma mwthangnano naharlai manairok Lakshmi Narayan barini pukhirio phiyogwi rilekha. আজকে সকালবেলা প্রায় 7:30, 8টার দিকে আমার বাড়ির সামনে দিয়ে একটি বাইক খুব দ্রুত গতিতে যাচ্ছিল। তখন এই বাইকের থেকে কাটাটা বেরোয় মাটিতে পড়ছে। পড়ার পরে যখন আমরা বাইকটা ধাওয়া করছি, বাইকটা আমরা ধরতে পারছি না, বাইকের মধ্যে আরও মনে হয় কাটা ছিল, এ ভাইগে গেছে। তারপরে আমরা এটা ধরছি, ধরে এলাকাবাসী আমরা সবাই মিললে আমরা চিন্তাধারা করছি যে এটা যেহেতু আমরা পাইছি একটা ভালো জিনিস, যে আমরা একটা ঠাকুরের মন্দিরে দিলে মনে হয় সুন্দর হইব, ভালো হইব। এই কারণে আমরা পাড়া সবাই মিললে একসাথে আইছি। আমরা সবাই এখন এটা আমরা জগন্নাথ বাড়ির, লক্ষ্মীনারায়ণ বাড়ির আমরা মহারাজের মাধ্যমে আমরা এটা আজকে আমরা কোন জায়গাতে পাইছেন? এটা পাইছি আমরা ঝুলন্ত ব্রিজ, এই গ্যাস কোম্পানির পাশাপাশি রাস্তার উপর। Bureau Report, Tripura News 8. Puro Nigomni bwkhaktwi Dosomi ghato mwtai khibinani jaikhai rijak phano sapsutra khlaijakliya Puro Nigomni bwkhaktwi Dosomi ghatni twisa. Sapsutra tonithani hapang saktharino samung tangwi tongo hinwi chirikjak. Tei sapsutrani kokbo pitjak, phiya Dosomi ghat twimani nukjakha mangphli sitra. Aro dupsa, oro dupsa khai mwtai no khibjakmani kwchajak. Osa mwtai chengya swkangno Dosomi ghato mwtai khibinani tiyar khlaijagwi Puro Nigomni bwkhaktwi Dosomi ghat twimano naikoljagwi jai khlaijak tongmani. Phiya osa paikha mwtai khibibaimani yagulo nukjakliya khoroksano phano. Sitra mangphli kasajak tabuk Dosomi ghat twimani. Sitrajak Dosomi ghatni twimano sapsutra khlai rinani sanmungbo kasajak lukurokni bwkhaktwi mayorni phasing. Bureau Report, Tripura News 8. Sak naiya tei biopsy report no twi Rajakhor Agulini besorkari nursing home ni bwkhak koksilsamung kasaka. Haste hapangni bwkhaktwi saklaijak sorkari eba besorkari sakham nogo sakhamni kaham sepni bwkhaktwi hasteo sakhamni hamkrai tubunani. Phiya kwbangno patimung mwchangyarok nukjagwi waire wai kasawi phaio. Patimung wngkha thangnai sal kisa swkang Grandwis Club amchaini Nomita Rani Saha Agartala Nightingale Nursing Home o sak naijakmani tei sak hamyano Kolkata twlangjakha. Yango Nightingale Nursing Home ni bwkhaktwi yapharjakliya biopsy report. Sak hamyani nukhungni borokni bwkhaktwi kwchang kok salaimani dukmani ulono rijakliya hini kok siljakha. O talni 7 tariko operation khlaijakmani. Tabuk bai 23 days kawi tongwibo nursing home ni bwkhaktwi siring siring nukjakha. Report yapharnani kaisa kok kwrwi. Report kwrwi wngma bai Kolkata thangwibo sak naijak thani jwngjal achaijak hinibo sakha sak hamyani nukhungni borok. Abo bai belaino kha dulai sakhamnokni bwkhak selengma jolima phunuklaijak. হলো এখান থেকে আমার পেশেন্ট পার্টির অপারেশন হয়েছিল এই মাসের 7 তারিখে। এই মাসের অক্টোবর মাসের 7 তারিখে অপারেশন হয়েছে এখান থেকে। অপারেশন হওয়ার পরে পেশেন্টের অবস্থা সিরিয়াস হওয়াতে আমরা কলকাতাতে নিয়ে গেছিলাম। ওইখানে অ্যাকচুয়ালি পেশেন্টের এখানে বায়োপসি রিপোর্টে ক্যান্সার ধরা পড়েছে। তো অপারেশন হওয়ার পরে যখন আমরা কলকাতা নিয়ে গেছি, এখানে আপনার বায়োপসি প্লেটের জন্য জমা দিয়েছি 15 তারিখে। তখন আমাদেরকে বলা হয়েছিল যে 8 থেকে 10 দিনের মধ্যে চলে আসবে, max two max. আজকে হয়ে গেল 8 থেকে 10 দিনের মধ্যে। আমরা ডেইলি একবার করে সকাল বিকাল আসছি। আজকে আসবে, রাত্রে আসবে, বিকালে আসবে, সকালে আসবে, কালকে আসবে, 2 দিন আসবে। আমরা ফ্লাইটের টিকিট করছি ওনাদের আশায়, বাট ওনারা আমাদেরকে হ্যান্ড ওভার করছে না। আসলে আমাদেরকে কোনো পাত্তা দেয় না। আজকে যখন এসছি, বলছে আরও 4 থেকে 5 দিন সময় লাগবে। আমরা জানি না, এটা অ্যাপোলোর রেসপন্সিবিলিটি। তো আমরা ভাবলাম যে আমরা তো নাইটেঙ্গেলে অপারেশন করিয়েছি, নাইটেঙ্গেল থেকে পাঠিয়েছি, আপনাদের রেসপন্সিবিলিটি? না, আমরা জানি না, আপনারা গিয়ে অ্যাপোলোতে কথা বলুন। বললো, আমরা তো নাইটেঙ্গেল থেকে পাঠিয়েছি, নাইটেঙ্গেল জানবে। বলে, না, আমরা জানি না। Bureau Report, Tripura News 8. Tini Kokborok koktwma aswk jorano, salbrumni koktwmani updates mana bagwi mokol tonidi Tripura News 8 o.